Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 2 tarík Julai 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar military council hókumote Arkanor muktalif town ókkolor mazé jet plane loi bari takotor sáñte hawai hamla gorédde héçe goto hailla lóti Mongdu adde Busdongor mazé yó lagatar gorér. Goto hailla binnar thaimor mazé Busdongor elakar muktalif zaga ókkolor mazé goijjé de asé, zeçé bari nuksan óiye. Edde hottú soledde larái Mog bagi adde military councilor dormiyanor mazé mogor ódode hámicár dóilla nuksan ódde jane male Rohingya ókkolottu Busdongor elakat cótkora 2% foijjonto Rohingya nái, mogor no táileyo 2% asé de híinottú nuksan óiyore boi táke ódode. Kiyólla hámica Rohingya ziyót Mog bagi híyot, ar Mog bagi Rohingya ókkolore nizor dháke dháke raké, endilla hádesattu basi no faribólla. Héndilla ódode raitor 10 bazde tunor mazé Mongdu townor atrafot ar townor mazé bari takotor sáñte takriban hoyek zagat foijjonto bari takotor sáñte bumbari goijjé. Foila bumbari goijjé de ehón elakar report mutabek ziyán Musogiri Haindafara asé, yíanor baziyare dháke. 5 lombor Border Guard Battalion yíanore dháke, yar baade 4 lombor Border Guard Battalion yíanore nicana banai de. Ar ehón foijjonto kessú Mog bagir media report or mazé ódode Rohingya ókkolottu nuksan óiye, gór duar óti ar endilla manúic ókkol zohóm óiye, Rohingya ókkol héne hoi lekédde asé, mogor ehón foijjonto confirm local report fa no za. Aró Mongdu adde Busdongor reportore milaiyare dunú zagar mazé sair zon foijjonto Rohingya ókkol zohóm óiye ar moijjé ar gór duar doccánor uore nuksan óiye héne hoiyó, mogor mediat lekédde asé. Iín bodda uggúa siyasi game hísafe Mog bagi ar Mog bagir media ókkole kéladde asé, ziyán larair mazé nuksan ó jane male yíanot Rohingyare estemal goré Mog bagi ar Mog bagir media ókkole. Kiyólla larai military adde Mog bagir dormiyanot de tolla, mogor Mog moille ar mogor hono nuksani iín hono ottor mazé boyan no goré. Ar fottí segene segene Mongdu Busdongot Arkanot asé de Rohingya ókkolore Mog bagiye kotol am zulum gorédde, iín ó cupai raké hámica. Ibá uggúa bodda siyasi game, mogor Rohingya ókkolottu ehóno ibá buzonot no aiyé. Goto hailla Mongdu Busdongor mamala óilo tiyare online social media mazé zeduggún Rohingyaye larair mutallek lekér, post gorér, héduggún óit fare Mog bagiye ar Moge foijjonto no gorér. Mogor mediat aró lekédde raitor 10 baze Mongdur mazé dibá bumbari goijjé, takriban 10 foijjonto bum maijjé, yar baade moijjé de endilla, duk faiyé de endilla, nuksan óiye de endilla hóbor ókkol asé, ziínore tará taakid gorí aner en hoiyó Mog bagir media mazé lekédde asé. Ar beggúnor fisóttu musolmanor eleka loiyaré bazaiya ze nuksan óiye iín musolman ókkolottu óiye hén hoiyó lekédde asé. Ar goto binnar thaimor mazé dibá Busdongor 15 lomboror mazé bumbari goijjé héçe yó, ar Mongdur mazé goijjé de héçe yó. Ar Mongdur mazé ziín bumbari goijjé, bari takotor sáñte goijjé de híyan Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé foijjonto awaz aiccé, ar hás gorí Teknaf elakar mazé border elakat asé de maincé yó awaz fúinne ar deikké, loor óiyaré endilla bumbari ókkol gorédde, héndilla video ókkol goijjé de asé. Aró Mog bagir report mutabek takriban tin zon foijjonto Rohingyar fuain ókkol ziíne duk faiyé, iínore elaj gorér, éçe ekzone bari bicí duk faiyé de héndilla yó lekédde asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, UN or torfóttu arekbar 2021 lóti 2024 fan, 2024 lóti hás gorí Arkanor mamala foijjonto milai loiyaré 26 fanor bútore hodún foijjonto manúic ehón soledde Bormar hálotot, Arkanor hálotot moijjé de híyanor ekkán report UN or torfóttu diyé, ziyánore AFP ye release goijjé de mutabek 1 lak foijjonto manúic moijjé adde bari zohóm loi duk faiyé. Aró UN or report mutabek Folostin adde Borma dunú decór dormiyanot gelde hoyek bosóror bútore laráir zoriya, bumbarir zoriya, ar dhoilla bodhoilla zulumor zoriya Folostin adde Borma Takriban 2 bosóror bútore fuán fuán kotole am zulum óiye hén hoiyó reportor mazé boyan goijjé. Ar ehón foijjonto hás gorí Arkanor mamalaré loiyaré AFP eggúa intarviu goijjé dé, zeçé ehón Arkanot Mog zati ókkol ar Mog bagir matahate ítara duniyar intarnecenal midiyat óti ar intarnecenal komiunitit UN or matahate asé dé endilla human rait, insáni hókkor dhai ókkolor mazé góille goi. Ehón ítara kucíc gorédde hás goríyaré ziín Arkanor mazé militari kaunsil hókumote bumbari gorér, Mog ókkol morer, ar Arkanoré Mog bagiye, Mog zatiye kobza goijjé, yián honó ottór mazé átottú zaito nodibólla bóliyaré intarnecenal komiuniti loiyaré e zibá Mog bagir siyasi part asé, íbaré bicí hotí bicí mehénnot goríyaré e nazi Mog bagi age boçár, héçe bútore duniyaittú keredit faiyé dé, e zibá Bormar militari kaunsil hókumot zalem asé, íbaré duniyar alomi kuçot ana óiti, ICC, ICJ, yar baade boro boro endilla UN or matahate UN esemblir mazé ótiyaré mamala gorí baade ehón Moge e durottú kucíc yíanoré loiyaré age zargói. Ruáingga ókkol dode beggúlun gorí baade lasot aiyaré duarot ai ezzon loi ar ezzon hoijja diyaré mehénnot gorí hásil goijjé dé kamiyabiré afosor mazé ódode zaya gorí féle. Yíaiyó ehón hás gorí duniyar kucíc mehénnot beggúlun gorí sirif Ruáingga koume ezzon ar ezzonor háñsorotolla bóliyaré ehón ducmonor átor mazé duniyaiyó zominó beggúlun aste aste zargói. Ziyánor ekkán zinda misal Malaysiar mazé Ruáinggalla bóliyaré ehón ze hálot boinné beggúlunor fisóttu e Mog Borma beggúlun asé. Hítara Ruáingga boniyaré faidagan hásil goré, mogor arek motto Ruáinggalla bóliyaré botnai goríyaré guñça Ruáingga koumolla bóliyaré bodda ekkán musibot perecani asé. Iín beggúlune hoói fare Malaysiar mazé zetará siyasi partot asé ar hálotoré buzé deké hítara, mogor Ruáingga koum héçeyó ektelaf, ar oinno oinno decór mazé asé dé héçeyó ektelaf, ezzone ar ezzonoré dei nofaré. Ekkíni gorí bana furan nuwa óile foijjonto furan guáiye nuwawáre dei nofaré, ar ekkíni gorí zaga elaka bec kom óile yíanoréyo muúntu ane, ar thiañ foicá tákile toó aró bicí. Hétolla hás gorí e zalem nazir siyasi partoré endilla goríyaré torki gorér, ze zagar mazé zorurot asé hé zagar mazé estemal ói faribólla bóliyaré intarnecenal lobi ar intarnecenal dalal ókkol dóriyaré ham gorár, ziyán e Ruáinggaré kotole am, jenosaid, nosol kúci gorí nizor wotonottú saf gorí mahárum gorí félaiyé, ar Arkanoré Ruáingga sára Mog dec banaibár moksód loiyaré siyasi part zodi tái zagói yían kamiyab noóibo dé yíanoré hoói fariyaré ehón siyasi partot endilla gorí kucíc gorér, zetará dekér buzér ítara hoói fare dé. Ar Ruáingga ókkol AI ttú fotó banaiyaré ekkán monzakka post lekíyaré onlainot lekí diyé, honó Facebook pejor mazé, yá honó Twitter, honó social account-or mazé híinoré loiyaré arekbar hodúne translate gorí hóbor banar, ar hodúne WhatsApp University-r mazé jozbat de gairot daháiyaré duniyai ebbere uldhai de félafán, endilla jozbati gairoti ói zagói. E hálot loi e Mog Borma ducmone age boçí zargói. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar Bangladecór bordaror mazé ziín esmagolar ókkol asé, Arkan loi Mog bagi loi ham gorédde, héndilla dóra forat roiyé. Gota háilla yó Koksbazaror elakar Ukiyar betaliyanottú takriban 20 wá foijjonto simintor asóli bosta, ziín ek ek bostar bicí bicí kimot, iín simint nam de mogor híin yureniyomor dóilla endilla pawar ola cis, endilla 20 wá bosta loiyaré 30 tarikor din raitor 11 wá bazedde tunor mazé no loiyaré Bormat fargaradde héndilla uggúa betaliyan háit 4 lombor BGB-r íbaye dekí baade cápa maijjé dé thaimor mazé dóra háiye, kessú Bormar uzu dáiye goi, ar kessú Bangladecór uzu dáiye goi, mogor ekzon Josimuddin hoiyaré 19 bosór BGB-r hátor mazé samanor fuañti dóra háiye, ar BGB húfiya tor uore cápa maijjé dé thaimor mazé e mamala yián gorí faijjé. Héndilla ódode BGB-r torfóttu lagatar bordaror mazé kucíc gorát asé, information loiliyaré cápa marer ar diuti gorer. Yar baade yó endilla hálot ókkol foittó din ekkán noóile ekkán far hén hoiyó BGB-r torfóttu Bangladecór midiyaré diyé dé report mutabek zana giyé. Héndilla mamala cótor mazé, házaror mazé ekkán duniyar muntu ailé aiyér, mogor rait din fottí segene segene ódode Arkanor e nafar doijjattú Mog bagir zoruri soru saman ókkol Bangladecóttu foóñsar, íinor bodolar mazé Mog bagiye WY tablet ókkol diyaré arang der. Endilla hálotor mazé Ruáingaye fori giyé goi, Bangladecíye fori giyé goi, ar bordarot asé de border sói department ó fori giyé goi, zar ham talla ói zar goi, mogor Ruáinga ókkol ódode zar zar botote te nokoli hamot jútha misá hotá hoór mazé azad abad gorí feler. Fúnaiya buzíya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.